Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Zedún báiyain de hókolla mehénnot goró, Allah tabaraka wa taala onorar mehénnotore kobul gorí louk. Toi zedún niki opozit gorédde manúic ókkol asé, manúic inore Allah taala hálak gorouk, de yián dua goríba. Toi baki hotá óilde aziya onora guruf bátor mazé diskas ar unin no goijjó, koumor mafator mazé awaz do. Uti falana, uti dosana, uti dhaku, uti dhahait, uti dase, tabbe, dalal, in ettan no hoiyó. Aiyédde mac uggwá furai zai baade cúru goijjó. Yá sirif Allattú mago de hondilla, añárar mosola gar. Fura duniyaiye ziyán niki nozor gorí óre añárar mosola hól goríbolla sar, híyanor mazé mehénnot goró. Toi báiyain, zitará din hárai félaiyó, dec hárai félaiyó, koumiyot bodoli félaiyó, onora meherbani gorí Allar waste Rohingya koumor hélaf hotá no hoiba, tuáñra añárar koum no. Tuáñra Rohingya koumore besibolla torika no banaiba. Ar hodún maiyafuain, saiyafuain, hodún loi hotá hoódde, lenda maiyafuain, magi maiyafuain hodún. Uggwá Animajjar magi asé, ar uggwá yam magi gutti ebe ba forda diyóre magi, magi gorédde. Fordar nekab gola di, nekabore inkar goron, iba nekab forda diya ne, nekab diya ne maiyafuain iba. Hé? In dhoóñr dhoóñr magi ókkol asé, Rohingya koumor nam diyóre duniyair mazé Rohingya koum golaiyóre, Rohingya koumore besedde magi gorédde beci asé. Inor babote hotá no tuilló, in tuliyóre añárálla hono faida nai. Manúic doiyus ói giyói. Ere añára hoiyóre ki faida asé? Haram halal nai, goru mocór dóri giyói. Bana hána dekédde. Hána, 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 foicá, foicá, foicá. Foicá faile maa boin beci féle. Héndilla giyói de koum. Yá hono na, rifujir mazé yá. Hé? Rifujir mazé hodún tamacá gorédde dehóra, dehóra. Rifujir mazé. Onoráre añí yián hoóidde. Yián hétab gorí óre hoóidde Rohingyar ziín niki rifuji asó. Onoráre. Tuáñra rifujir mazé aiccó, hána for, ar decólla kéyal honikka no goró. Keéngorí duhá diyum, keéngorí besiyum koumore, keéngorí duhá di foicá loiyum, sáikalla, folanalla, modorasalla, moktofalla, folanalla, dosana duhá di diyóre, keéngorí foicá loi foicá hamaiyum. Yiánor uore asóle foicá tuáñra aijja zindigi bór 75 bosór foicá hamaiyóre, gór bañdiyóre, gór raikí faijjó né? Te hoó sai, foicá baade gór fútore raikí faijjó né? Nizor zan foijjonto hótom goittó saá de héçe, yián ma Bangladec zaiyóre sára fai diye. Bidecóttu tuáñrare hána der, bidecóttu hána diya táibo. Kafer mucriki dibo tuáñrare hána. Tóile hétolla hánalla bóliyóre tuáñra nizor wotonore besi felor, nizor koumiyot bodoli felor, foicálla bóli nizor koumiyot bodoli felor, koumore de asé duhá diyóre, dec sára koumiyot sára banaibálla, lidar bonor, iín kessú no háribo bái. Jotókke beggúne hátiyar no dóro. Zedún asó, Rohingya koum, hátiyar zeteddin no dóro, eteddin tuáñrar bisar no óibo. Tuáñra hók no faiba. Bormar hókumote tuáñrare nainganza dibálla, yiáno Aung San Suu Kyi aiccé de, híyanottú nainganza kar lon goillé. Tuáñra de iye nainganza hotá hoódde. Rohingya dalal ókkol zini gurer, rifujir mazé hítara nainganzar hotá hoódde. Tó tuáñrar faida ki? Tuáñra hé decór nationality noóile, Bangali boni óre héçe táa foille, tuáñra yá zinda zulum goijjé, yáttu dabol goríbo zulum. Yá keén goríba? Yá duniyai no matiba. Etolla hoóidde, onora zibá niki añárar hókkor jomaat utte Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah jomaat, ibáttu 50 guruf nilliya. 50 guruf hinema goríyoró átiyar dóri ham goró. Tuáñrar hók honikóttu diya no foribó. Duniyai aiyóre tuáñrar decór bútore dibo goi hók. Ó decór mazé en goríbo, bisar goríbo, en goríbo, honikka bisar no óibo. Yián dolil diyóre hoóidde. Hé hotálla beggúne hátiyar dóribolla kucíc goró. Zodi hátiyar dóri faijjó de óile, tuáñrare fura duniyaiye, tuáñrar decót aiyóre, Arkanot aiyóre, tuáñrar hók bisar gorí dibo de. Ar noóile honókiye bisar gorí no dibo. Bormaiye hókumote zon tuáñrar kúci kúci tuáñrar hók no dibo. Ín Mogor loi lorai gorer, forana gorer, three fifty. Three fifty goríyoró Mogore hókumot bana dibolla saá de ítara. Bormar hókumot. Tuáñra yián no buzó, Arkanore reka piri kiyólla banaiye. Yián Arkan no né. Te tuáñrare Bangali banaiye, Mogore reka táire zain hor. Sudir begairot ókkol. Rifujir mazé tali mari mari aró Dil Muhammad, mastor Dil Muhammad, forana dasana goródde sudir dui usor boin ókkol. Ín cúri de felo goi torika. Torika cúri de felo goi. Kolma foró, toba goró. Musolman ó. Kessú maincé hoódde hoódde, añára musolman de forok goródde. Kessú no, tuáñra kafer ttu hóraf ói giyé de, tuáñra forok goródde. Kafere tuáñra dei no faredde. Tuáñrar bútore amol ki asé? Há? Dinor amol ki asé? 5 tiya dile nizor bái, nizor dase dec besi félodde manúic. Há? Lidar fún mara dórai. Rifujir mazé. Fura koumore de duha diyore besa kina goríbolla torika banadde. Hodún munafek alem ókkol asé, beiman alem ókkol. Inor foisa di diyore manúic ek katta gorí atot tali maradde. Corom no lage? Zetir din foijjonto atiyaror jomaat iba, zibáye azadir de asé gas lagai diye, gulamittú azadir torof ainné, ítarare zetir din no dóro, etir din tuáñra izzot no faiba honikka. Hók no faiba, dece no faiba. Gulam boni táa foribo. Yiánor uore amol goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.